out Dwayne Scarlett. Yuh nuh care bout nothing. And mi nuh want no man weh nuh care bout nothing. Yuh nuh care if mi send yuh back a Jamaica. Yuh nuh care bout nothing. Yuh nuh care if mi bawl. Yuh nuh care if mi jump off a di house top. How yuh so cold? Move. Yo, most a Queenie video dem weh wi upload, when wi a start it, wi seh, yo, every week is a next thing wid Queenie and Dwayne. Yuh see it? And dis week again, dem a gwaan like di relationship break up. But mi know seh, yo, di two a dem a just too drama still. Dem just waan just stay hot, yuh see it? Dem just waan people keep talking bout dem still. But wi deh yah a talk bout dem still, for wi have a video weh Queenie deh yah a talk up a whole heap a things bout Dwayne and her, fi Queenie mother. Yuh see it, yuh see it, yeah man, him a seh, yo, her mother vex wid her, yuh see it, see, because Dwayne, yuh see mi, she a seh, yo, she don't like how Queenie a treat Dwayne, so she a bun a fire pon her own daughter, yuh see it, so yo, Queenie deh yah a bun a fire pon him man, yuh see it, for yo, Dwayne a gyal clown, a just dat mi haffi seh still, yuh see it. Yeah man, so just memba fi like, share and comment, and just drop unu comment and seh anything weh unu waan seh, yuh see it? Yuh know how much plead mi plead to yuh? Mi have enough a yuh. Yuh a come draw allegation, nuh draw no. So I hear di bwoy a class back mi. I want two likkle idiot cherry. Who waan pitch pon Queenie and a go tell Queenie seh, Queenie, mi pitch pon yuh, so be a fool. How much fool mi? Mi tell unu dis. Yuh see mi? Seh mi sell my soul and be a fool fi a man. I choose to. Mi, Johnny Sinister Esprit Scarlett. Seh mi be a fool fi a man. Mi be a fool, but no. Dat man cyaan tek mi fi a fool and a work it out. So mi choose fi be a fool. But yuh cyaan tek mi fi a fool. So when yuh come put tail up in di air and a hype Dwayne. Memba today yuh tell mi seh yuh nuh care if yuh go back a Jamaica. When mi seh, Dwayne, see, if yuh nuh deal wid mi wid respect, mi a go send yuh back a yuh yard. And mi nah joke. Mi have it about yuh. Show off bring disgrace. Yuh nuh reach nowhere yet. And yuh start show off. Bare people a call yuh and tell yuh dem a give yuh work. Di government soon find yuh nasty. Cause all a weh a gwaan dem a see. And all mi a beg yuh seh, Dwayne, stand by mi and mek mi and yuh sort it out, cause mi a go name and shame myself. See deh? Mi nuh care. I don't give a flying mo. Hear dat? Get a hold a yuhself, Dwayne Scarlett. Last week mi seh, Dwayne, yuh waan run lef mi fi a year? Yuh a tek up people gyal pickney. And dem a go bawl and plead to yuh. And yuh a go cold and shut dem out and dem a go tek. Mi seh, thank God mi a one when mi daughter dead and mi still stand firm. Dat mi can talk to myself and counteract, but if mi was a weak, somebody weh nuh have no confidence, mi woulda go pon di house top and jump off Dwayne. Di way yuh cold. Dwayne, yuh nuh haffi tell mi go suck mi stinking mother, Dwayne. Yuh cold. Yuh unkind. A nuh di first mi tell yuh. So since as mi a talk pon internet, memba mi tell yuh dat day. Memba when yuh run weh, when, memba good nuh man, mi come a Jamaica wid yuh fi 1 month when mi run and lef mi daughter, Dwayne. When mi come yah and see mi daughter, Dwayne. Memba good nuh man. Drink, cheers to di nation. Mi warn yuh long time yuh go pon internet. Mi talk mi truth. Memba mi come back di 30th a May. So by June last year mi deh yah. July. By September, mi a come, cause di 8th a September a go mek 1 year mi know yuh. Memba good, Dwayne. And when mi a run lef mi daughter pon a sick bed, mi seh, Rochelle, mi a run lef yuh, cause mi cyaan bear fi see yuh like dis. Mi a go a Jamaica fi Dwayne comfort mi. Mi cyaan see mi pickney so. Mi nuh waan see her so. Whether it right or wrong, a my decision weh mi mek. And mi go and mi spend a month wid yuh. Di 10th a, no, a 10th a September, mi and yuh go up a New Kingston a Dominica Drive, and yuh go do yuh interview di 10th a November. Memba good nuh man, 9 o'clock. A mi pick di time when di lawyer tell mi. Yuh never care if yuh waan come a England, Dwayne. Yuh a tell mi yuh never waan come, and mi pray, mi seh, God, please give him di opportunity, a mi husband. Memba, and by di time mi come back from England, come back a England, yuh gone missing. 6 days. Never come pon internet come tell nobody. Yuh gone down a Westmoreland wid gyal inna mi jeep. Do wi talk nuh, do wi? Yuh want mi name and yuh come tell mi move. Do wi? Di gyal weh live a Waterford, di one yuh have lock down inna yuh house a Jamaica when mi come back a foreign, do wi? Do yuh know much mi hold wid yuh, do wi? Do wi, a wah happen to yuh? Di woman weh mi see a Victoria Mutual weh seh to mi seh, "Queenie, mi a yuh mate." Bare black old crotch like mi a tek. Bare old foot. And yuh stunted nuh. A nuh mi stunted yuh, do wi? Mi come see yuh wid 2 million grey hair. Yuh old before yuh young. And all a di old foot dem weh waan beat mi, none a dem cyaan beat mi, cause mi married to him. Mi show him love and attention. Unu just show him. But now, true unu know him, and unu deh deh pon di phone, unu deh deh a class mi, do wi? The race is not for the swift, is who can endure it. Talk, do wi? Yuh a come paint picture, everybody a talk bout mi abusive. Abusive. Abuse mi, and mi hold it. And mi a do back mi revenge now. A wah happen to unu? Mi a bad gyal. A love mek mi hold mi. And since as mi see love nuh hold him, mi a dash out every moment ambition. Do wi tell dem nuh, man? When yuh have yuh bleaching fi do, do wi? Yuh nuh tek no pride inna it, yuh nuh write down nothing, yuh just book. Like, I'm tired of yuh nasty, yuh untidy up. All yuh do a bleach and look pon yuhself. Yuh insecure. Yuh insecure. Mother nah chat to mi a Jamaica. Dirty, do wi? A wah happen to yuh? Mi nuh want no friend from body a from God a mi friend. So if mother waan vex, mi nuh give. Mi nuh do nothing to no nothing. Mi a defend mi feelings, mi emotion, and di liberty weh unu tek wid mi. And yuh call, yuh come pon mi phone. Yes, is do yuh vex wid mi fa? And I don't care, man. But you are my mom. Mi not even go put dat pon mi head. So when yuh come talk bout nuh call back yuh phone, yuh and Dewey deserve each other. Dewey born di 20th of March, and yuh born di 19th. Di two a unu, unu unkind when unu ready, and when unu lock down people and be unfair and unfair. Mi know when mi unfair and awful, yuh know, there's a difference. Mi put mi hand up to weh mi do, yuh know. But ma'am, yuh waan block mi and nuh chat to mi, and nuh come tell mi nuh fi call him. Tell yuh something, ma'am. Remember, I didn't interfere with you. Mi a express myself fi Dewey at airport. And yuh call mi and tell mi yuh tired of di disgrace, and yuh have mi. So yuh cyaan tired of mi, cause mi never ask yuh fi trouble mi. Mi never ask yuh fi go get mi from which part mi deh, so yuh haffi cope wid mi. And mi see one a unu turn on mi. Mi know there's one man against the world. And mi a go tek di internet and mi a go stand up firm fi mi. See my kids dem? Dem waan stand up to mi, dem waan hate mi or not, they are my kids. Dem cyaan disown mi. Yuh see who waan shame a mi and disown mi? To God be the glory, great things he has done. God mek this journey fi mi. Dewey. Yuh fall right in trap. When yuh a tell people seh yuh hear mi pon phone wid man, Dewey, don't tell no lie pon mi. Look inna mi eye, Dewey. Don't gwaan like yuh have a wife weh a treat pon yuh, weh a play round wid yuh, cause mi nuh play. Di man weh yuh a tell mi go tek want mi. And as much as yuh nuh want mi, mi nuh insecure fi go tek somebody weh nuh want mi, Dewey. You want me to go. You don't know how to let me go. So yuh a tell mi fi go ex-man weh did mek mi go bawl to di cow. Damian. Nah, Dewey, nuh really Damian yuh name, is a devil. Dewey, hold yuh corners, man. When yuh fi go pon internet, go stand up fi yuh wife and tell dem go suck, allow mi and mi wife. Yuh never do none a dat. Yuh never, yuh see video weh yuh put up pon yuh page wid mi weh did a true. All a weh a gwaan, yuh nuh tell di people dem seh, "Listen, leave mi and mi wife, mek mi try." Yuh tek out everything pon mi inna yuh house and mi deh deh like one old witch. I seh, "Jesus Christ, God, a dis mi wedding gone to?" Lord God, Dewey, Dewey, a so things bad. How mi a look pon it, Dewey nuh have no problem. Yuh put in yuh application September, yuh get through November. Yuh come yah 4 days after yuh get through. By January, yuh gone a Jamaica. Yuh come back, yuh go back March. Yuh come back, yuh go back June. Yuh know much people deh a England don't even can fly, don't even have no status. Dat nuh mean mi fi treat yuh bad. And dat nuh mean mi a treat yuh bad. But mi nah mek yuh no longer do it. And a hide a gwaan like all di fun weh mi and yuh have. None a dem cyaan gwaan again. Di whole a dem done. Because yuh mek people get inna yuh head. Yuh a press. And mi beg God, right pon di disgrace weh mi a create, don't mek mi go back against mi word. Mi a fight a So unu don't sit there eat unu popcorn and seh, "Oh, mi love see Queenie and Dewey. And mi nuh waan dem mash up." It is what